Nyob zoo rau hnub tshiab os ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, hnub no ces tus niam hlob lawv ho ua plig lawv ho tos ntxhe vauv thiab no na. Ces kuv ho yuav mus nrog lawv ua hauj lwm os, yuav mus nrog lawv ua hauj lwm no los peb sib caum mus ua ke seb mus txog lawv ho ua hauj lwm li cas thiab lawv ho tsis tau ua li cas los ho mus sib pab ua hauj lwm tej ntawd rau thiab os ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws los peb mus ua ke na. Ces caum kuv mus seb mus txog seb lawv ho ua hauj lwm li cas na. Tam sim no ces peb kuj tuaj pais thiab os, peb tuaj pais ces peb kuj coob coob ob peb leeg kawg na. Phauj Zoo thiab niam ntxawm, ob peb tug niam ntxawm thiab ces thiab ob tug muam thiab, peb kuj ob peb leeg thiab os, peb tuaj mus nrog lawv ua hauj lwm seb, tuaj mus seb lawv ua hauj lwm li cas ces tuaj mus sib pab ua hauj lwm rau na. Lawv kuj ua ze ze kiag ntawm no xwb thiab os, kuj yog peb cov Hmoob Yaj thiab tab sis mas lawv yog Hmoob Yaj cuaj txig, peb Hmoob Yaj tsib txig. Lawv kuj ua ze ze kiag ntawm no xwb, ua ze ze kiag ntawm no xwb ces tuaj mus seb lawv ua li cas na. Lawv ua kiag tim no xwb os, tim lub tsheb tim no xwb na. Pais seb, pais seb dab tsi ne, puas muaj neeg tuaj ua hauj lwm li cas. Ntsia mas ntxim li nkaus kuj tsis muaj neeg li thiab os. Lub caij no ces neeg mus ua liaj ua teb tag ces tsis muaj neeg li na, tsis muaj neeg li ces. Peb hais tsis tuaj kawg tab sis mas twb yog tag kis no tseem ntxhua khaub ncaws ntau thiab tsis tau tuaj thiab niam hlob. Ntxhua khaub ncaws ntau ntau ces tsis tau tuaj. Tuaj os. Puas muaj hauj lwm dab tsi ua lawm? Hauj lwm koj los? Ntshis ntsuag os. Ua ntsuag thiab ua nceb thiab los? Lub caij no neeg teb tag tsis muaj neeg li os yom. Tsoog nceb no thiab. Tus npua no mas kaus ntev tiag tiag. Niam hlob txiv hlob lawv muab tus npua no los tua na. Kaus ces ntev tiag tiag yom. Kuv pom cov npua, kuv pom cov kaus tawm me ais no, tau pom cov. Tam sim no ces tua npua tuag, tua npua tuag ces kuam npua na. Ob peb leeg kuam li no, ob peb leeg kuam li no thiab. Kuj lub caij no los kuj neeg mus teb tag ces kuj tsis muaj neeg li thiab, ces kuj yog tsawg tsawg kawg nkaus li xwb. Tam sim no ces peb tuaj txog na, tuaj txog ces lawv yuav tso nyuj sib nraus thiab os. Yuav tso nyuj sib nraus ces yuav tso nyuj nrau rau ntawm hoo hiav ntawm no thiab. Hoo hiav pab thuam ntawm no thiab ces saib seb los peb saib ua ke seb nyuj ho puas nrau li cas thiab na. Tsam no ces tshav kub kub thiab ces xyov nyuj puas yuav nrau li cas li thiab los kuj tsis paub thiab os. Los peb saib ua ke seb puas nrau li cas na. Kuj tuaj ob peb leeg thiab os, tab sis mas yog cov nyuj nyob rau ib thaj tsam ze no xwb thiab os. Twb tsis tau tso, twb tsis tau tso ces nyuj cia ho sib sib sim kub li no thiab, ces lawv cia muab hlua tshem ces cia ho nrau thiab na. sim kub sim no. Sim sim kub xwb ho tsis nrau li thiab. Nyuj ces tshav kub kub thiab lig lig ces yeej nrau li no ntau xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tais. Xav hais tias ntshe lawv twb txhom lawv nyuj thiab no, cas no tsam no lawv ho tseem caum los txog puag tom no na, lawv tseem caum los txog tom no. Niag nyuj no zem zem ntsug ces lawv yeej txhom tsis laib li os. Yuav tso toj khub no na. Khub no khub thib ob saib puas nrau li cas na. Peb saib ua ke os ib tsoom saib. Tsis nrau li os, nyuj ces ntshai thiab tsis kam nrau li. Twb tsis nrau ces rov qab muab ntes xwb os, rau qhov tias tshav kub kub thiab tej hnub los kuj nyuj ho tsis nrau li thiab. Tam sim no ces tso nrau khub thib peb na, ces seb ho puas nrau li cas na. Cov nyuj ces khub twg los zoo nkaus khub tsis nrau li os. Yim me thiab eb koj na. Nyob yim, nyob yim. Hais tsis tib cov nyuj los sib hnia, sib hnia, sib hnia ces cia tsum. Ub, nrau kiag lauj, nrau kiag lauj, nrau kiag lauj. Tam sim nrau haib kawg khub no. Ub, khiav. Ub, yuav muaj xav lees tiag tiag yog. Npau taws tiag tiag, npau taws ntawd ces ho tsis caum nrau ntxiv. Cas tus soo ntawd tsis soo kiag. No ces yog tus tswv hnub no ua rooj plig no ntag na, tus ntag na. Nws thiaj chim siab tshaj plaws li. Ua yus nrau kiag lauj. Mas sib nrau heev kawg na, khub twg tsis nrau ces yeej tsis nrau tau nrau ces nrau kiag ob peb khub. Cov soo laib. Ceev ceev ces pem. Ua, sib nrau haib dhau heev lawm. Txaus ntshai dhau, nej cov tav nyuj tsis tav tod thiab os. Ib tsam poob qhov nej lawm. Sib pab tav lawm kuv ntsia. Tsam los phoom tus ntawd, tus ntawd ntshai tsis ntshai cub. Nyuaj kawg nkaus li na, sib nrau lom zem tiag tiag li. Npaj khiav. Nyaj nws tsis los laib saum no ntxhais. Lom zem kawg kiag li na tsam no na. Tsis nrau mas tsis nrau tau nrau mas ho nrau tau txaus ntshai tiag tiag li thiab os ib tsoom saib. Ob tug nyuj no mas txawj ib yam nkaus li na, cia seb tus twg yuav yeej tus twg yuav swb na. Nrau li no thiaj nquag de zaub nyuj, tsis nrau li no ces nkees nkees de zaub nyuj li lawm na. Lub xub no los tsis muaj zaub nyuj thiab ces tsis nquag pais xawb li na. Nyaj loj sib luag zoo. Nws yuav cas paub ntawd na yom. Nws yuav cas paub kom tsheb mus tom qhov loj tod na. Txaus rhiab dhau. Tsis nrau, nrau nej cov tswv nyuj thiaj nquag de zaub nyuj. Nrau no tag ces mus de zaub nyuj ces nquag de kiag ib thawm ntag na. Tsis muaj zaub nyuj deb mas cas los yeej mus xawb li na. Ib niag yog leej twg, ib niag yog leej twg ne? Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag, txawj tiag tiag. Ua, tus ntshai dhau lawm. Tsam pum tsheb yom. Tso khub no nraus seb khub no puas nrau li cas na. Tam sim no ces kuj hau zaub ua kua khaub poob tej thiab, ua khaub poob thiab, hau zaub tej ntawd thiab ces kuj npaj los rau mov lawm thiab. Rau mov noj nram no na, tsam no ces kuj npaj los rau zaub rau mov thiab, rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws tau noj. Hnub no lawv kuj tso nyuj sib nraus thiab ces kuj tuaj ob peb leeg thiab, tuaj peb leeg thiab ces no twb ho lig lig thiab ces npaj los rau zaub rau mov rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv cov tij tau noj thiab os. Ces npaj ntxuav tes ces yuav los noj mov ua ke na. Ces sawv daws nrog peb nyob nrog peb tham nrog peb noj peb haus, muaj ib lub qhov tooj qhov no pov rau cov me tub me nyuam thiab lawv ib tsev 20 leej thiab ntawd na. Lawv coj Nplog sib nraus, Nplog sib nres, haus tshab plaws tuaj mus sab laug sab xis, haus ib yam nkaus na, haus kom zoo nkauj na. Tus haus tau los haus, tsis tau los pab haus thiab na. Tam sim no ces kuj noj mov thiab, kuj noj mov thiab ces noj mov tso mam li khi tes nawb. Tam sim no ces kuj npaj yuav khi tes na, npaj yuav khi tes rau ob tug muam thiab. Khi tes na. Luag tsis yog muab luag khi pob ntseg los no, muab qhov tuaj pov los pov pob ntseg pau.